Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Nyet, kok lama banget busnya? Iya Nyet, mungkin busnya make up dulu biar glowing, soalnya kan kita mau ke Qatar. Lu kira biduan dangdut make up dulu? Tapi lu udah mesen tiketnya kan Nyet? Udah dong Nyet. Pesennya di mana lu? Di situs XXX Video Nyet. Itu mah situs bapak-bapak, bukan situs pesen tiket. Coba lihat situsnya. Ternyata doyan juga kau Nyet. Ayo kita nonton dulu Nyet. Ngapa jadi ngajakin nonton begituan lu? Ayo dah boleh. Wer, kita kemana ini ya? Udah keliling-keliling kagak nemu juga nih duit. Kali gitu duit di pinggir jalan, ada duit kehilangan arah. Lagian lu, duit dicari. Siapa yang mau buang duit? Pahala ing, cari. Dosa lu kan banyak ing. Otak gue lagi butek nih Wer, jadi kagak bisa berpikir jernih. Makanya jangan kebanyakan makan duit Zeus lu. Butek kan otak lu. Ya ilah, lu aja doyan banget duit Zeus. Ing, ono si buta dari ibu hantu ya? Lah mana Wer? Ono yang ada monyetnya ing. Kayak gue kenal itu orang. Siapa ya? Lupa gue. Kalau lupa berarti gak inget ing. Gue baru inget Wer. Itu kalau kagak salah Poton ya. Soalnya ketahuan mukanya halus banget kayak pantat bayi. Yang di YouTube itu ya ing, yang kontennya mandi lumpur. Buset dah, kagak sekalian mandi di comberan. Ini Poton yang konten animasi Wer. Gue ngefans banget itu sama dia. Tiap hari gue nonton Deddy Corbuzier mulu di YouTube. Lah, gimana ceritanya ing? Ngefans sama Poton, nonton lah Deddy Corbuzier. Panjang ceritanya Wer. Kalau gue ceritain 3 kali puasa, 3 kali lebaran kagak kelar-kelar Wer. Buset, kayak Bang Tompel, 3 kali puasa, 3 kali lebaran kagak pulang-pulang. Bang Toib kali Wer. Ngapa jadi Bang Tompel bawa-bawa? Kan Bang Tompel nggak pulang-pulang ing, gara-gara rumah orang tuanya dijual buat main slot. Iya juga ya. Yaudah ya kita samperin Wer. Kayaknya dia sedang tersesat tak tahu arah dan tujuan Wer. Siapa tahu bisa ditipu dikit. Gas ngaduk ing. Permisi Bang, ini Bang Pod ya, yang tukang cuangki ya? Sembarangan dia Bang Pod. Masa kamu dikata tukang cuangki? Padahal kan tukang bajigur ya. Kagak sekalian gua tukang es teh jus. Maaf Bang, maksudnya tukang YouTuber. Iya emang kenapa? Lu mau minta foto ya? Lah boleh Bang, kebetulan saya ngefans banget ini sama monyet abang. Manis-manis legit, apa gimana gitu? Jadi terbaru aku. Terharu Nyet. Iya itu maksudnya. Maaf Nyet, ternyata aku lebih terkenal dari kamu. Pengen jajalin sop monyet sekali-kali, kayaknya enak. Tolong aku Nyet, apa kamu tega melihat monyet kesayanganmu ini dijadiin sop sama dia? Bawa pulang aja tuh, lumayan buat bakar-bakar tahun baru. Tega sekali kamu Nyet. Bertahun-tahun kita berteman, tapi ini yang aku dapatkan. Sungguh terbakar hatiku. Gua juga sebenarnya pengen jajalin sop monyet, kayaknya enak. Makin terluka hatiku. Kenalin Bang, nama saya Toing. Kagak nanya gua. Ya kali gitu, pengen tahu nama saya. Mampus deh lu ing, sobat ganteng sih lu. Maaf Bang Pod, kayaknya saya liatin dari kejauhan. Rupa-rupanya Bang Pod sangat kebingungan ini. Iya, ini gua lagi nungguin bus. Emang mau kemana Bang? Mau ke Qatar gua, ngeliat final Piala Dunia. Kebetulan Bang, saya jualan tiket buat final Piala Dunia, tiket VVIP lagi. Jadi kalau nonton langsung di depan Bang, bareng sama hakim garis. Buset, lu kira gua lelaki cadangan kali? Bareng hakim garis? Pemain cadangan Nyet, bukan lelaki cadangan. Diam aja lu, lu kan masih kecil. Aku udah tua Nyet, udah 10 kali mimpi basah. Pantes kasur gua bau amis. Jadi bagaimana Bang? Mau pesen tiket nggak nih? Harga miring lagi, kayak otak teman saya ini miring. Buset, otak lu yang miring ing. Kapan lagi beli tiket VVIP dengan harga murah Bang? Mohon maaf, gua udah beli tiket Bang. Kita udah beli tiket kan Nyet? Ternyata aku salah beli tiket Nyet. Ternyata bukan tiket buat ke Qatar. Terus yang lu pesen tiket buat kemana? Aku mesen tiket buat ke Micet Nyet. Itu mah bukan mesen tiket lu, tapi mesen cewek. Jadi udah gua jadiin sop lu Nyet. Ampun ya gue Nyet. Udah nggak usah sedih begitu. Berhubung abang salah beli tiket, ya udah beli aja nih tiket sama saya Bang. Dijamin bisa ketemu Messi di Qatar. Ya udah terpaksa gue beli. Tapi ini beneran tiket VVIP kan? Beneran asli Bang. Soalnya kalau yang asli ada biadaknya nih. Kalau yang palsu ada monyetnya. Dijamin kagak nyesel dia. Ya udah nih duit ya. Oke siap. Oh iya Bang, kebetulan saya kan ngefans berat nih sama Abang. Kalau kagak salah beratnya 1 ton lebih dah. Jadi saya mau minta foto sama Abang ini. Boleh kagak nih Bang? Boleh boleh, tapi foto saya jangan dibuat pinjol ya. Soalnya data saya udah busuk di pinjol. Kagak lah Bang, saya mah kagak mainan pinjol Bang. Apaan? Tiap hari desa pinjol ke rumah gua, nanya lu mulu. Ngapa jadi lemes banget mulut lu, Wer? Lu jangan merusak rencana gua, Wer. Cukup diem dan saksikan aja lu, Wer. Iya Ing, maaf maaf. Tapi kebetulan saya kagak bawa HP nih, Bang. Jadi pinjam HP abang lu ya. Sementara buat foto. Ya udah nih gua kasih. Oke, siap. Deh, Wer, kita foto-foto. Gas 3 kilo Ing. Lah lu mau kemana? Itu HP gua lu bawa. Kan saya minjem buat foto, Bang. Oh ya udah Gih, jangan lama-lama. Soalnya HP gua ada video skandalnya. Siap, abangku. Nyet, ini busnya udah datang. Akhirnya bisa juga kita ke Qatar nonton Piala Dunia. Iya Nyet, suatu kebanggaan buatku. Bisa ke Qatar bareng lu. Lu bangga, lah gua tekor. Bangun Nyet, bangun. Kita udah sampai. Lah Nyet, ini di mana nih? Di Qatar Nyet. Qatar mata lu bisulan. Sejak kapan di Qatar ada Monas? Oh iya Nyet, kalau ada Monas berarti kita di Jakarta dong. Berarti tiketnya bukan ke Qatar, tapi ke Monas. Aduh, ketipu kita Nyet. Ya, udah lah, malah udah kagak punya duit lagi gua. Lah HP gua mana ya? Tadi kan kamu kasih ke yang jual tiket, katanya buat foto-foto. Astaga naga biji kuda, lupa gua. Sialan banget dah tuh orang. Selama hidup baru ini gua kena tipu. Sial banget dah gua. Udah jatuh ketiban monyet ini mah. Kok aku Nyet yang disalahin? Gara-gara lu salah mesen tiket. Ngapa jadi mesen cewek di micet lu? Maafin aku Nyet, aku tergoda. Aku hilap. Ya, udah lah jalan kaki udah nih kita pulang. Ing, pinter juga lu bisa nipu Fortun. Lu tahu gua kan, Wer? Itu tadi jurus yang gue pakai buat nipu Bang Pot namanya jurus singa menahan hawa nafsu, Wer. Ajar gue Ing. Gue gak ah, ntar lu nipu gue mulu lagi. Pelit amat Ing lu sama ilmu. Ngomong-ngomong, Piala Dunia kan udah habis Ing. Tadi dia lu kasih tiket kemana Ing? Tiket ke Monas, Wer. Biar dia bisa melihat indahnya Jakarta, Wer. Buset dah. Tadi gue ngikut dah. Soalnya gue belum pernah ke Monas Ing. Norak banget lu, Wer. Main lu kurang jauh, tidur lu kurang malam, kopi lu kurang kental, Wer. Ayo deh kita menikmati keberhasilan kita. Gas ngebuling. Gimana Pul? Masih kuat kagak? Udah nggak sanggup aku Bang. Aku mau berhenti kerja aja sama Bang Put lah. Baru angkat beban gini aja udah nyerah lu. Apalagi ngangkat beban keluarga lu. Ya udah besok gaji lu gua naikin. Alah. Oke guys kalau begitu.